Televishon, politica, farandula, actualidad. Una nobo confianza. Contari, nos stationan. Nos stay back, nos stay back. Um, tante nos ta bezig ta compartir e programa aki. Na mi cumpli cu nos uh, esun cu ta haci programa na aki posibel. Mm -hmm. Cortesia di Yela, ahí na calle Buena Vista, cu tin 20% di descuento, cu llama 40, Cuaresma Special, rumanan. Kòrda tene kuenta, bai tira un bista, bo ta haña gana si bo kas ta kla, sta bule kambi'é. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi esun ku tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spil na diferente size, nan ta touch screen, es decir, lus ta pega. Labamano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente koló i diferente sais. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente sais, bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Hey, bo ta Javier? Bo ta di mute. Mi ta tende bo papia. Sí, mi ta ku bo nos ta kla pa danga sali. Mi a kaba di kompartí e programa. Ok. Nos ta kla pa danga sali awor aki. Konta kua? Bo ta bo ta sinti leu kaba? Ai sí, bo mesa, nos ta sigui riba dje aki. Nos tin nos ilustre ex kolega Don Rigoletto Ligorio Todey, mi a konosé komo Rigo, deportista. Mi kier sa nan ku stima Rigo mas komo voleibolista, coach, etcetera, etcetera, ku komo político mi usa. Ja, no. Pero konta ku nos. Eh, feliz Rigo, tarde ¿cómo na está? bosnan. Feliz tarde na bosnan. Bon, ex colega pasobra Angel nos a traha hunto na Rio Canario. Sí. Javier nos a traha hunto ku su tata, ke beni Javier tambe tata homber ku ta bin wari polis continuamente. Un saludos na bosnan y tur e esunnan ku ta sigui nos ke programa ki entrevista ku. Sigur, sigur. Rico, danki pa tei. Awe nos ta nos tin e honor di tin bo den programa. Ta promé be, no Javier? No, digo ta tei e, e basta. No, no, promé bia. Promé bia? Promé bia. Sí. Promé bia. No, ta, den mi ta na Kòrsou un bia nos no, no kombersá ku bo na sede segun mi. Sí. Sí, na sede, sí, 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 pero aki nan Porque ya, aquí awor que, que man, awor que no se quebra su cherry pe. Bo sa idioma di polis porque bo felo pa mi. Sí, sí, sí. Nos. Rigo, campaña, campaña ta den full swing, ta den su recta final aquí. Con a bota, como te sentí bo? Um, bon, um, nos ta den full swing manera bo bisa e campaña ta canando um, zeta. Uh, aki rato mes nos tin cu bai barionan di Domi, Domi ariba, Domi abou, Correction Field. Ke men di nos ta move pa e ultimo siman aki. So otro siman tin hopi otro kos mas, tin e debate ku torno ku bolbe nai, ku bo no ta bai bishita bario masha fácil otro siman òf por ta ta un djaluna nai, pero e otro dianan tin kos pa djarason ta ultimo dia, despues nos tin ku wara pa djabièrnè dia 21 pa e pueblo bai depositá su voto pa e partido ke ta kere ku mester sigui dirigí e pais aki. Kuater aña. Bo sa Rigo, hopi hende semper ta tende Rigo Today, hopi hende konosé bo, bo ta un homber hopi konosí aki riba, pero ken ta Rigo Today? Muchi unda? Dikon Rigo ta polis? Konta nos un historia chikitu promé ku nos bai un tiki mas profundo ku bo, pasobra kon ku bai bin, nan konosé bo, pero nan no sa di unda Rigo ta, hopi hende no sa. Anto ke famia ku tur ku basikamente ta un famia polisial, no? Konta nos. Bo sa, um, m'a nanse na Tielstraat na Maripampun. nèt na rand di Steenrijk, Paripampun. Mi ta bini di un famia, nos tabata 12 ruman na kas, anto mi tin sinku ruman djafó. Mi tata tabata polis, anto esei tabata ta e kos ku a hinka mi fei mucha, polis mi ke bira pasobra mi kier a sigui mi tata. Anto asin'ei e promé ku a bira polis tabata Asmara, bo sa ta tin Asmara den e programa aki algun bes si mi no ta erá. Asmara nan a bai Hulanda bira polis, anto ora nan a bin bèk mi tabata den opleiding. Ta na aña 72, 73 nan a bin bèk, m'a drenta opleiding 72. Anto ke men di Asmara tabata e promé, ami di dos, despues Chip, mi ruman, a sigui i por último Rumini ku e ta den kòrps ainda. Nos tur sobrá a ba ku penshun kaba, disfrutando di nos penshun. Ami a skohe pa drenta polítika i mi ta di Marie Pampun, nos a lanta un famia hopi uní, un famia ku ta yuda otro masha hopi mes i esei a keda semper den nos te ku awe. Sigur, sigur. Ami ke chek un kos un rato, no digo, bo bisa bo den famia hopi uní, bo ruman defuntu m'a bisa be tambe ku mi kuné hopi bia mi ku amigo tabata kombersá riba polítika. Tin ora nos ta diskutí fuerte ku otro, bin bèk, kombersá riba sierto topikonan, bai inhoudelijk. E último bia ku nos a kombersá hopi fuerte tabata asuntu di glas skur, el a splika mi presisamente kon e proseso aki a kana. Pero na kas, no, kon boso tabata deal ku polítika? Pasobra mi ta imaginá boso tur tin un karakter fuerte. Kon bo ta deal ku polítika na kas? Wak, bo sa vooral ora nos tin e E family reunionnan, e bijeenkomstennan ta bisa na Hulanda, ora nos famianan ta hunto na hasimenti aña, na kalke kos, semper Amerigo ta kuminsá ku politika. Anto einan e diskushon ta bin. Bo komprende? Anto tin ora den nos rumannan mes e diskushon sa ta hopi fuerte pa ku politika. Esei ta rei de pichi, e ta bira rei de chi. Sí, anto, pero esei te bon pasobra asina nos ta enfrentá e kos pa nos, pero nos ta kaba, tur kos ta kaba ku kenei, manera tur hende ta bisa, anto nos ta ban sigui pasobra ketu bai nos ta sigui, anto tur bia ku ora bin den temporada di elekshon ei, e diskushon ei ta bini, no, kòrda si kiko, kòrda si tòrno. Pero ya, awor aki Amerigo el a bai den un mihó mundu, e no ta ei mas. Awor ki ta nos tin ku sigui gewoon ke e e kos ku semper e ta hasi, anto na un manera por ta mas profundo ku e a siña nos i pa e kos sigui bon. Bo ta komprendé? Bo sa, mi ta bisa bo un storia aki ku mi kuné a yega di papia den pasado. Si tin un kos ku mi a gosa inmensamente di Amerigo, ta ora el a bai su estudio di lei, anto el a konta mi kon el a hasiel pasobra el a challenge un di su yu hòmbernan, anto p'e challenge e bon, e tambe mester a bai hasi un estudio e ora ei. Korekto. El a papia di be kos ku mi kuné. Sí, el a hasiel e Anto, bon, ya, su yu homber tambe a caba e estudionan economia. Sí. I, i den musica tambe el a haal su bol. Ke men di, el a haci kooi pasobra semper Amerigo ta un guy cu ta challenge. Sí, sí, sí. Wak, laga mi splica esaki. Amerigo, nos no por reemplaza Amerigo. No, no, no. Amerigo mas siña hopi fichi. Amerigo ta manda hopi kos pa mi i tur su kosnan, importansianan, ami tin nan. Ku mi tin ku bai usa nan, m'a yega usa kaba i mi ta bai sigui usa nan. Bo komprende? Mientras mi ta den politika lo mi sigui usa su kosnan. Lo mi sigui usa su sabiduria, e kosnan ku el a yuda mi, nos a yuda otro, nos ta papia, nos ta diskutí riba puntonan. Anto semper Nos ta bin klasi, anto esei ta bon. Amerigo ta homber ku ta yama mi seis ora i meinta. Sí, Ma semper manda un kos. Lesé. Anto mi ta bisa bo koe, pasobra ora mi ta presenta Koffie ku Notisia, tin ora mi ta kombersa ku e homber aki prome ku mi kuminsá ku programa. Sí, e ta yama mi, ma manda un kos pa bo. Lesé i bisa mi ki bo ta pensa di dje. Dus mi tin ku bai lese kon. Anto e ta bira yama mi kuartu pa shete, ba lese. Hombu, Amerigo, ni lanta mi lanta, hombu. Laga mi kaba, bo ta komprende? Dus, pero e ta keda para riba mi les'é. I ora mi ta bis'é, Amerigo, tal i tal kos, e ta bisa mi, Nami e prueba. An bo no tin e prueba, no tres'é mi dilanti. Ora bo trese prueba, bo ta bin kuné, anto mi ta sak'é. Ke men di ta un tipo di hende asina, ta e ta kosnan ei, mi ta siña fe dje, tin sierto kosnan di trabou di polis, e ta aserká mi, Rigo, tal i tal kos, kiko mester hasi? Mi ta splik'é, e ta hasié na su manera e ora ei. Pero e ta haña e informashon anto pa e sigui hasi su kos. Anto e kos ei a yud'é hopi, el a yuda mi hopi, Bo manera pasobra nos tabata ta huntu den politica fe tempo di Frente Obrero. Pabia ku un tempo tabata secretario general di Frente Obrero. Sí, sí, mi ta corda. Anto e a trek mi bai cu mi aya. Despues nos a sali fe Frente Obrero, nos a keda despues nos a join MFK. Bo como ne? Awor ki abo ta secretario di MFK, toch? Awor ki ami ta secretaris di MFK, correcto. Sí, sí. Bo ta mira, mi sa ki nos bai den contenido, no? Bo ta mira un Of kon bo ta mira desaroyo di MFK? Mi mira di MFK di 2011, 2012, awe tin otro un partido, um, e hecho ku bo ta 4 aña den gobernashon mas su klaro tambe ta duna bo otro dinamismo, pero kon abo ta mira e desaroyo den e partido? Wak, e partido wòrdu fundá pa e eks lider um, Gerrit Schotte, manera tur hende ta. Anto e partido semper a keda di bai elekshon i gana 5 asiento of un bia 4, sobranan 5. Despues ku ta tin e otro e problemanan ku um, tur hende sa kaba, anto ora e partido disidí pa nos a bai ku un lider nobo, ku anto nos tur a vota ku nos haña nos lider nobo ku ta Pik Pisas. Ke bai di MFK den su 15 añanan di eksistensia e tin el a pasa den dos lider. Gerrit Schotte promé, anto awor aki nos tin señor Gilmar Pik Pisas. Correcto, correcto. Pero nos a pasa den directiva den temponan hopi turbuloso. Sí. Vooral e temporada cu ta tin e problemanan cu um, señor Schotte, cu husticia, ke cosnan ei, hopi hende a bandona nos. Nos haña nos den hopi problema. Hasta banconan a cera nos cuenta. Banconan a boicotea bosan formalmente. Sí, cera nos cuenta. Na mañana na 2016 bisa nan bisa nan cuenta di banco. Correcto. Ke men di, anto asina ei, den directiva tambe nos ta tin basta problema, bo sa cu hendenan a ba, nos a sigui lucha, sigui lucha, sigui lucha. Despues, mi ta corda e temponan ya, Dorothy Yanga tabata presidente, nos a traha duru. Anto e ora ei, ora kos a bira un tiki mas, e kos ta bira bayendo ferfelu. Anto e ora ei, Sitrey van Heydoorn a bin join directiva bek. Anto einan el a yuda nos, duna nos un bon boost. Anto e ora ei poko a poko nos a kuminsá krese bek. Despues nos a bin haña un kuenta bankario, anto nos a sigui lucha ku e partido Lucha bin ariba poko poko bek te ku lokual ku nos ta awe. Ta tin un tempu, e den temporada tambe, mas den direktiva, mi tabata ta komo miembro di direktiva. Despues Amerigo a bini ku señor Javier Silvania. El a el a bisa ku Javier por splika nan sierto kosnan ku nan mester bai Debatí riba dje den parlamento, anto Javier a bin duna nan un splikashon di e kos di belasting ku torno ku bolbe. Anto e bandanan Amerigo a bin kuné, anto nos Amerigo a ofresé pa bin MFK. Anto señor Silvania a join MFK. Despues el a drenta den direktiva, e tabata ta e sekretario, anto ami tabata ta segundo sekretario. Anto kuater aña pasá, ora el a bira minister, El a sali ori. El a, pasobra e trabou di minister di Finansa ta un trabou hopi ferfelu, el a sali for e directiva p'e bai cumpli cu su tarea como minister di Finansa, anto ami a tuma over e secretariat. Anto bo mes a mira cu e trabou cu señor Silvania a haci pa e partido aki nunca bisto, nunca den bida di e pais aki i den Antillas un ta tin un minister di Finanzas ku a hasi asina aki pa un pueblo. Ke men di einan bo ta mira Amerigo den su reino e ta hopi contento, e ta satisfecho, e ta sosega trankil paso el a bin MFK despues el a trece hende MFK ku a yuda ku awe Den e poll ku ta tin ei nos ta pará na 67% te ariba ya. Anto un di e motibunan sigur. Pik Pisas ku ta nos lider, pero laga nos ban ser sinsero, Javier Silvania e ta e hòmber ku a yuda kumpli ku su trabou i yuda karga MFK huntu ku su lider ke ta apresiá hopi ku nos ta kaminda nos ta awoki. Awor, awor nami, nami, nami benta un nombre awor aki. Segun ami den MFK, no tin un hende mas MFK ke nombre ku mi ta benta aki. Raitel Polanco. O Raitel ta un dje, un dje homonan di promera tanga. E tei ketu bai. Bo ta komprende? Raitel tei ketu bai. Sí, sí, sí. Bo komprende? Anto Raitel ta sosteniendo MFK ku tur kos. Awor aki nos ta den Ami ta sou ta bario. den kampaña. E tei. Ablef? Ami ta sou ta kore den kampaña. Sí, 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 sí. E tei tur dia, tur dia. Un hòmber grandi di MFK esei. Un hòmber ku ta diskutí masha hopi mes. Hòmber hopi pepelu. Pero ta hende nan asina bo mester tambe den bo partido. I no tin un hende mas pulushi ku Raitas ku mi den partido MFK. Ta mi bon amigo esei ta. Mi bon amigo. Ban un tiki ku abo mes bo kontenido riba lista ora ki number 13 riba riba lista di MFK. Kiko Rigo ta para p'e? Kiko bo ta bisa kos aki mi ke ku e tene si dado kaso mi drenta parlamento próksimamente? Paso ta bisa ku boso ta haña 12 asiento. Charles a bisa diferente biaha kinan 12 ta bai p'e. Awe No, 13. Ah, la bia 13, so mira aí. Sí. Awo ta nifica ku bo ta den. Bo ta den Staten. Kiko Sí, di wak. Wak, ah, nos tin un programa di akshon. Anto e programa di akshon ei te seita lokual ku nos ta bai kuné. Mhm. Mhm. Rigo no tin ku bin ku nada nobo, nos tin un programa di akshon, pasobra Rigo por pensa, e por pensa sierto kosnan huntu ku partido nos a traha e programa di akshon, anto nos tin ku ehekutá e programa di akshon. Ke men di e kuenti di kiko Rigo ta e para p'e? No. Rigo ta den un tim. E tim aki ta un tim ganadó. E tin su lider, e tin su hendenan den dje. Nos huntu a traha un programa, anto e programa ei nos ke bai ehekutá. Nos a ehekutá un programa kuater aña largu. Awor ki nos tin ku bai sigui ku e programa ku nos a traha pa nos sigui pa e pueblo aki lo ta kontentu, pa e pueblo haña lokual ke mester, pa e pueblo sigui bisa, Hòmber, por fin mi ta sinti ku tin un gobièrnu ku ta kòrda riba mi. Anto asina nos ta traha den tim. Nos no ta bai kontra otro, nos ta bai nada. Mi por bira parlamentario, liderazgo por disidí, hey, bo por bira minister. Dus tur eseinan tin. Anto, lokual ku liderazgo disidí, nos ta bai kuné. Pasobra ta asina nos tim ta traha. Rigo, bo tin basta aña den MFK, ba eksperensiá MFK tantu den oposishon, nan a bisa bo, ta bosan ta dòkter den oposishon, anto awor aki bosan ta den koalishon, bosan ta den gobièrnu, básikamente ya e ta koalishon sí, pero bosnan ta e dirigentenan. Tin hopi komentario difó tantu bon komo ménos bon, ami sa papia ku hende komentario malu, tin hopi bon komo ménos bon, pero si tin algu ku apesar di tur kos ku bo tende, bo ta bo ta haña, ami ta kana hopi gifo di negoshantenan ku nan negoshi a kuminsá ta drei, nan ta sinti efekto di ku ekonomia pa nan a kuminsá krese i ta kresiendo. Kon abo mes ta eksperensiando esei? Pasobra bo tambe ta kai kaya bo ta, bo ta kifó tur ora. Kon abo tambe ta eksperensiá esei? Bo sa, mi ta papia ku, mi ta papiando ku hopi doñonan di nogoshi, chikitu, grandi, i bo sa nan tur ta apresiá e manera ku e finansas di nos pais ta wòrdu dirigí awor aki. Pasobra awor aki nan no ta sinti ku hey, mi ta mi tin ku paga so pasobra ta esei mi tin ku hasi. Nan ta sinti ku e gobièrnu aki ta duna nan chèns di bin regla bo kosnan, hasi bo kosnan, nos no ke kibra bo, bin yuda, pasobra e yudamentu aki ta yuda bo mes, hasi esei. Anto e nan ta kontentu ku e kos ei, pasobra nan ta haña oportunidat di, ey, mi ta drenta un deal pa mi regla e lokual ku mi tin ku regla awor aki. Anto djai a banda tambe su nogoshi mes ta keda krese. Anto e por tuma hende na trabou, e por hasi tur eseinan. Anto e kosnan ei, e e hendenan ta papia ku mi i nan ta masha satisfecho kon. e manera ku e kosnan ki ta drei. Nos ekonomia, pa motibu ku e sèn a kuminsá drei den e pais, ekonomia ta drei, hende ta haña trabou, nos por hasi tur e kosnan ku nos a hasi, yuda tur e instansianan ku nos a yuda, duna tur e hendenan ku nunka nan bida a haña un bashí premi, un nada, pa motibu ku e sèn ta kore, nos por a duna nan algu. Awor, tin hende ta kritiká e kos ei, pero dia nan ta sinta, kiko nan a hasi pa hende nan ke haña algu? Nada! Awor nos si hasié. No kritiká, bin join nos, bisa nos e kon aki ta bon, pasobra asina nos ta keda duna e trahadónan e smak pa nan sigui traha sirbi nos pueblo, pa nan sigui traha sirbi nos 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 pashèntnan ku tur hendenan, anto asina nos ta sigui bai dilanti e pais keda keda ta keda krese. Pasobra e kos di bati hende, nan ta spat sèn, Nan ta duna kiko sèn? Unda sèn a bai? A kumpra kampo? A kumpra kiko? Mira kiko nos ta hasi pa e pueblo. Kayanan ta wòrdu drechá. Lugánan ta wòrdu drechá. Nos hende grandinan den tehuisnan, nan haña kama, nan haña ròl, hende ku ta tin diesinku aña haña ròlstul nobo, nan haña ròlstul. Nan a drecha nan lugá. Nan lugá ta dushi. Nan haña bùs pa nan kuri keiru bai hasi nan aktividatnan. Ke men di, einan bo ta mira ku e kos ta. M'a topa un señora no, un hende grandi den Juan Domingo. E señora aki, e tabata huntu ku su yu. Nan di, oh, meneer, e señora di, meneer, ami a kere sigur ku mi ta bai muri sin nunka m'a mira asfalt den mi kaya. E di, tur dia tin ku lanta bari su kas. Ora outo ta pasa den hanchi, tin ku sera bentana ku porta. E di porfin awor ki ta bari su kas tres un dos bia of por ta un bia pa siman. Pasobra stof no ta drenta su kas mas. Pasobra a drecha e kaya den su den su den e hanchi kaminda ta biba na Juan Domingo. Ma Ante awor kosnan ki mi e kosnan tabata ki ta den trese satisfashon seka nos di MFK ku ta goberná ku e hendenan ta haña satisfashon pasobra nos ta kumpli ku nan. Bo sa poko di ei, nos ta sigui, amo, ora ta bula. Ora ta bula bai. Bo sa, Rigo, e kos ku bo ta trata papia di Juan Domingo, mi tin dos observashon. Mi ta un hende, tur hende konosé mi, si mi tin un koi bisa bo, mi ta bisa be, si e ta bon, mi ta bisa e ta bon, si e ta malu tambe mi ta bisa be, koi ta bon, mihó bo hasié di tal, pasobra mi ta kritiká so. Dia na Juan Domingo ei, mi tabata tei den una inaugurashon, mi a kubri un ratu pa entrevista ku, bo sa, Kiko ta dushi ora bo tende un hende ku nunka tiene, mi tin brother ku tin 60 aña bisa una landa nunka nan mira asfalt den lugar, no a kere tampoco. Awor ki bo ta tende hobennan ta bisa nan bo blek nan tire ho. Esei to bo sa. Anto e otro, um, Paradijs, e hanchi di Paradijs. Sí. Preso ora bo pasa mira e asfaltá. E koi ta asfaltá? Sí. Sí, e ta asfaltá kaba. E ta kla kaba. Ora Vamos nos a a ver. yega. Awor ki nan ta bezig ban di Sun Valley nai, e camina malu na drecha, e un patrai. Awor, kiko ta pasa? Kiko ta pasa? Ami, dia mi mama ku mi tata bin Kòrsou fe Hulanda, ku a nase ya, mi a yega aki ku mi kuater aña, nan a hür un kas einan den Anche, number 37. Ke men mi konosé tera i den fe Anche te kuater. Mi konosé tera. Ora mi a pasa mira e koi, anto wor den un kombersashon, un hende ta bisando, sí, pero wak bon, nan ta gewoon nan a pasa wals e kos ei, kiko? Awor mi pregunta ta no, bo ta kere homber ku e muhé ku ta kuri den tera ta bin interesá nan nada tékniko awor aki, por fin nan Na, naturalmente ku no. Nan ta mira kos a sosodé den nan hanchi. Korekto. Anto ami mi ta wak e koi masha masha seku. Por ta bo tin masha rason, por ta no tene kuenta ku kiko, pero bai konta e muhé ke ambu ku tin ku kana den tera bin pa riba ei. Anto vooral ora awaseru kai. Sí. Konta nan E ora esei tin wak problema. sabu. Boso ami sa bon bon, mi ku Rico ta usa e palabra masha bon mes. Ey, ban, No, tempu, tempu nos tempu na Rio Canario. Ah, bo. ban, No, pero, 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 bo ta mira, por ehempel, mi ta nabo otro ehempel. A yuda un par di piscadó ku boto. Kikmentu. Hòmber, laga i nèk hòmber. Nos ta bisa ban yuda hendenan piska. Awor nan no tin e botonan. Gobièrnu a yuda algun piskadó ku boto. Nos ta kik un kos asina? Ta kiko bo ke pa hasi ku bo pueblo to? Laga nan keda bou? No! Ta p'esei e pueblo ta reakshoná awor aki ku nan ke pa nos bai kuater aña mas. Pasobra nan a mira ku nos sí ta yuda nan. Pasobra yen otro partido ta bin ku masha hopi kos den nan programanan. Sinku aña pasá nan tabata sintá. Dies aña pasá nan tabata sintá. Diesinku aña pasá nan tabata sintá. Ki dia nan a yuda un dje gestichtnan aki pa haña un kama na drechi, pa fèrf nan lugá, pa pone mosaiko limpi ku tur e kos ei? Ki dia nan a hasié? Numba! Anto nos ta bisa, mi ta kòrda mi amigo Errol Cova a bisa semper, Donde están los reales? Awor aki nos partido MFK si sa a haña reales, anto nos ta partié ku e pueblo. Nos ta yuda kaminda mester wòrdu yudá. Anto e kos ei ta e kos importante ku nos tin den nos programa pa nos keda yuda. Manera na mi ehempel, mi ta mi a traha 42 aña polis, bo tambe Angel. Nunka antes polis a haña material manera polis a haña awoki. Tambo. Brandweer. Bo sa, digo, mi keda bai, mi keda bai einan ku bo riba, riba e parti di hustisia. So, awor di ki bo ta medewerker na, na hustisia. Um, Korekto. Um, por, por cierto, mi tin, mi tin aki nan shonan riba nos pagina e link ta pone di e programa di, di accion di MFK. Bo ta mira kinan na pagina 42 tin e capítulo di husticia que mi bo pasa riba dje. Den bo experiencia awor aki como medewerker di husticia, con bo ta mira reaccion di e hendenan ku bo a traha kuné antes kompará ku tempu ku abo mes tabata den trabou pa ku hustisia? Hopi bon. Bo sa, tur dia mi ta topa e polisnan na Punda, mi tabata hefe di LBD, mi ta topa e koleganan den Forti, mi ta topa polisnan tur ora riba kaya i e reakshon ta hopi bon serka nan. Pasobra nan ta bisa, Hombo, por fin a kòrda riba nan un tiki. Pasobra nunka no ta kòrda riba nan. Semper mester usa nan pa hasi tur e trabounan, anto nunka no ta kòrda riba nan. Anto e manera ku e gobièrnu aki, ku Shalton Hato na kabes den den Ministerio di Hustisia, a ataká e problemanan di hustisia, no di polis so, prizòn, brandweer, e lokual ku nos ta hasiendo na GOG, ken JJIC. Nos a drecha henter e lugá di Voogdijraad, nos a join nan tur, hasi nan tur unu, ke men di ta masha hopi kos a hasi den hustisia ku tur esunnan ku ta tei antes no a hasi. Úniko kos nan ta ta kumpra dos tres outo, pasei sei mas mester, nada otro. Bo comprende? Anto awor aki mira cuanto cos ta sosodé, haci tur eseinan, inverti cen den den e cosnan, pasobra e nan mester haña les cu torno cu bolbe. Anto e cos importante ta, nos a cuminsa duna ambtenaarnan bek locual cu nan a perde pa años. Locual cu gobiernonan anteriornan a kita años fe ambtenaar. Poco poco nan ta hañando nan cosnan bek. Anto ta ken hacié? MFK, gobierno di Pek Pisas dos. Nos tabata hunto cu Nacional, despues nan no tey mas. Awor aki nos ta hunto cu Kem. Gabinete Pisas dos a cumpli cu ambtenaar. Bo ta comprende ke men di esey nos ta bezig cune. Ainda no ta cla. Pero nos tin cu sigui pasobra nan ta trahadornan pa nos, nan tin cu ta haci, nan ta haciendo tremendo trabou, foral lugarnan manera prizon, cabina e trabou ta inmenso, hopi stress, ya, ke meni ta cosnan cu bo tin cu keda zorg pa hendenan aki, pa cosnan keda bay bon pa nan, pa nan sinti ke smaak, pa nan sigui bin trabou, anto asina nos ta keda drecha, pasobra un cos si mi bisa bo, Den pasado no, ziektemelding den cuerponan, polis, prizon ke con e tabata masha haltu mes. Awor aki la baha masha hopi mes. Ke men di cos ta canando. Ei, Rigo, Rigo, nos a yega na final Ja. aki, pero ta bien, Awo, ta bien. Nami, nami pone boaja, nami pone boaja. Normalmente van de 22 minutos eentje te comienza meldo. Awo, pasó tava we blijkbaar, no comienza meldo mi delantá ku ora te llegando. Ken? Angel, normal siempre te comienza meldo mi na 22 minutos, nee. No, no, pero eh, un problema, no. So, e programa ta bon, no. Awe, awe, awe ta, ta berdad rigo ta papia. Awo, contrincante nan por rabia, pero mi ta papiando de berdad. Bo ta Wa- como ne? Ba, laga mi splika bosan, no? Tin un kos, no? Mi tin hopi aña ta volg politica. Mi ta den politica awor aki oficial uh, 11 aña, inoficial Mi tin un pareha ei mas, como de fe dia MFK a cuminsa, mi tabata ta cu Frente Obrero tambe, pero m'a pasa hopi eleccion, m'a traha masha hopi eleccion como polis, pero laga mi splica bo, nunca antes den historia di politica di Kòrsou no ta tin atake manera ta tin atake awor aki riba nos partido Anto nan ta yag vooral riba nos minister di finanzas. Anto e kos ta bistu. Anto e pueblo ta mira e kos aki. Pasobra nos ta hasi kos pa pueblo, nan ke mata nos, nan ke mata nos, zogenaamd. Anto pueblo ta mira e kos. Ta p'esei e enkuestanan, e enkuestanan bon hasi, manera esun ka sali di IUCOE, ta sali manera nan ta sali. O kos ka sali den Antilliaanse Dagblad awe meinta of ta ayera ku no awe meinta. Sí. E kos ei hende ta spantá. Rigo, kon bai e programa? Tremendo. Mi ta kere lo no ta ultimo biaha ku mi ta seka bosan. E tabata bon i danki pa e e oportunidat ku mi a haña pa mi splika un ke otro. Anto un saludo pa tur hendenan ku ta sigui nos, anto e yu Kòrsounan akinanan na Kòrsou ku por vota, mi ta bisa bosan sostene nos otro siman djabièrnè dia 21 sostene MFK. Si bo sa ainda pa ken bo ta vota, vota number 13 Rigo Dodey Mi t'ei pa representá Amerigo tambe, ke men di si bo ta un bon fanátiko di Amerigo, su ruman t'ei pa bo. I danki pa e kos aki i nos ta spera ku próksimo bia nos t'ei. Tabata anto kon bo stan haña e programa di mi No, nos parti? haña e bon, nos haña e bon. Juan, ami mi saba asina aki ku bo nos no tin ku ni prepará hopi. Paso ta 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 un conversacion normal e cosa kita que men Ja, tu metro so falta o aquí. Oye, mi digo mantento. Ja. um, primeiro que nós era na mi contestar nossa amiga Sharon. Tu bisa no Angel, no por wak si no te vai tocante di mi comentario tocante asfalto. Ta Sandy Pueblo que ta un besta war usa trobe. Sí, pero Sharon, Sharon, el lo que mi que men, wak. Te nora bo tin rason, bai splika esun ta mira e asfalt den su hanchi, despues shen aña ku nan ta ei den. Teinan mi ke men. Ami no ta bisando ku ta bon ni ta malu, mi ta bisa bo bai splika esun, pasobra mi tambe a biba den hanchi. Mi ruman muhé sentá banda mi aki a nase den hanchi. Bai splika esun ku semper su kas ta yena ku tera, tin ku tene kas será ke kos ei no ta bon. Ta einan mi ta. Anto hende ta wak loke por tene. Hende e kos ke por tene, bo por splika kuantu ku bo ke technicalities, kiko e regla ta bisa, pero na final ta loke tin. Wak tin un dicho, no sona masha bunita, pero mi ta bisa e maneta, deseá den bo man lens, kaka den man rèks, wak kua ta yena promé. Don, sorry, Sharon, bo sa acaba, nos ta ke don. Rigo, masha, masha, masha danki. Hey, feliz anochi pa bo Javier y feliz tardi pa tur esunnan na Kòrsou aki ku a a sigui e programa. Danki un bia mas y kos ta sigui. Bo, brother. Danki na bo, Feliz Rigo. tardi, Ciao. sí. Te despues. Ey, mañan ku Dios ke, nos ta habri ku Odenas Dal un or di merdia, despues nos sigui dos or ku Luisandro Sanchez, ocho or nos tin Miño Kòrsou, uh, Omar i tambe Sandro, anto despues nuebe or nos tin Ardit Merien, ke me mañan ta un dia kandela atrobe. Anto bo sa e kandela aki, eentje nos ta mira e bek den sifra. Nos ta mira, nos ta mira e bek den sifra. Un hende ki bisa mi, Saké, saké, Saké? saké, saké. Laga nan mire. Laga nan mire. Pasobra tin yen influencer. straño ku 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 partidonan ta kue ta pega na nan etcetera etcetera. Wak kiko ta e lastu 90 dianan shonan. Si bo por les'é bon, Javier les'é pasobra tin hende por ta. Amo ta 8 miyon e kos aki ta ta klok riba nos aki nan aki ta bai. De lastu 90 dia. Anto bo sa bo sa kita kos bo a menshoná palabra influencer nos nos ta skohe pa no usa ku nos ta influencer pasobra nos no ke influenshá ningun hende aki Ningun hende. Ta? Loke nos ke hasi ta duna informashon, anto por ta un tipsi pa nan tur, no? Segun ami, den e fase ku nos ta awor aki, e, e, nos a bisa nos a duna opinion di nan, i mi no a duna numa. Leu mai, leu mai ku eso, leu Leu mai. Leu mai. Ey, Dona, será nos que te mañan, mañan bek, Abo na radio ki datu? Sè, awe ki ratu mi tin, si, ruim 9 miyon. Aki ratu nos tin Ardit Merien, mei ora, despues nos tin Jael Plet, tambe mei ora, ke men 9 pa mitar di 10, despues mitar di 10 pa 10 or nos ta wak ken mas nos pone den pit. Tabia, si bo kòrda wende tambe bisa mi. Nami bisa kos aki banda di e sifranan ei. Danki na Spectrum, Danki na Ana Maria, danki na Menky, danki na Nelson Pierre, Juni Joseph. Juni Joseph, danki na Charles Cooper, Gibi Doran, Renox Calmes, Luigi van Nijten, C.A. Doorn. C.A. van Nijten Doorn. Hendenan ku semper bo invitá nan, nan tei seka nos. Ku men dank, no, e kos ku no ta mi ku Angie so ta hasi esho nan. Ta un, un kantidat di hende ku manda bo ku telefòn yama nan bisa nan, òf un app, mi mester bo mañan, nan tei Jael Plet, Suzy Römer, Römer, Selma Giselle. William, ta hendenan ku mane Quincy, mane bo buska nan nan tei, keme, ayera mi app kune, Cruz, Steven Steven. Cruz. Bo komende ke men danki na nan ku tei semper bai seka nos i sobranan ku ta biniendo awor aki tambe, danki na nan. Un kos mi ta bisa, no? Hey, Luisandro, no se lubida di Luisandro, dame, si. Luisandro, Kit, un kos ami ta bisa, ora ku no, ora ku Pueblo ta para aki nan awe, ami ya mi mente ta na ki ki cuatro aña caba. Ay, sí. Eche por explica bo sango ya ami su su planificacion ya ta nan ta bai caba. Que me Ey, si Javier, bo ki si bo ki Sonando. llega nan, join awor aki. Nan Javier tu ambo mi ta bira com um portrait de Kiko ta mandé pe despe un rato. Ambo, ma pensa um cos bom aqui, banam uma boa ideia. Ei, ei, ta come te lubida cosa aqui. Bas. Ambo, danki na Bas tambe ku te tu e e no te dia na grip. Gripa dale bende bou. Bas, beterschap. Bo Sí, sa sí, acaba. sí, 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 sí. Mañan nos stay back den full swing. Ken te honor? Mañan te Odeanos dal honor. Mañan te programa difícil, programa difícil pa mi. Odeanos dal no ta fácil me entrevisté. Mañan bo no bete di con. Anto, un saludo pa mi achto primo Rubén La Cruz. Bo conoce guy ki MC Pester? Ja, bolada. Na mi achto primo da, sa? Mi ta contento mi de online. Ai, duche sima. Ora nasi niki Rubén la drumi caba, paso bo mesa e data comienza subi. Pero mi ta contento mi da bo de ki online do conosco Rubén. Mi te imaginar que dato bo ta bisa mi comida mi ma pa mi ko ta bo prima, mi ta cominde pa hermano. Tu cos bom bo mesa cuida culpa. Nos ta sera mesora que sungu ta hasi nos. No, guarda, guarda, guarda. Primero que no sé que se mi permitime hacer un cos fe ordurar. Normalmente no está se cos aquí, pero esa aquí sí me queda se ve. Sonan tur, Dale. así nos llama yo, cabo no se con nos, nos patrocinador. Chao. Directo a mi cal sincero. Hende ku ta sirbi pueblo. Sin que le va café. MFK tin su 13. Nada mas pa bai robes. A lucha años pa justicia. Proteja nos norma y valor. Pa sostener el ACV. Vota Rigo Today. Pa Kòrsou por Pa mi sí, pa crear más trabajo, sí, Curaçao pa deporte, sí, Curaçao pa Kòrsou. Experiencia nan ta papia, Justicia ta stabil, pa sostener el Holloway. Pa mi sí, pa crear más trabajo, sí, Curaçao pa deporte, sí, Curaçao pa Kòrsou. Experiencia nan ta papia, Rigoletto Today, number 3 riba lista di MFK.